we'll be working in the pillar of light. We'll be activating your pillar of light, and I'll teach you how to do that with your clients. また、自分の光の柱もアクティベーションを活性化していきます。そして光の柱の中でワークをする。また、クライアントの光の柱の活性化方法も教えます。And in the pillar of light, you'll be able to see things that are out of order in their body, and you'll be able to remove them. 相手を光の柱の中に入れて、その状態でクライアントの体の不調を見て、そしてそれを除去したりできるようになります。Okay, first question. What is a pillar of light? It's you. It's who you truly are. We're not really this body. This is our body that we illuminate, and what we see, we create this in our image. And so the pillar of light is truly who you are. So when you're activating your pillar of light, you're really bringing in your power. And then also you could do that with your clients to really be able to see any issues in their system. 光の柱とはあなた自身です。つまりそれがあなたの本当の姿です。この肉体っていうのは自分でイメージとして作り出しているだけです。ですから光の柱のアクティベーションではあなたの光の柱を活性化して、そしてあなたのパワーをパワーアップしていくという方法ですね。また、クライアントを光の柱として見て、いろんなことをしてあげることも可能です。The first time I saw the pillar of light was I was in Bodrum, Turkey, and I was laying down taking a nap. 私が初めて光の柱を見たのは、トルコのボルダムっていうところでお昼寝をしていた時のことです。And I saw this demon was messing with my son, so I was telling the demon to go away. And it came over me like it was really angry, and it was really big. I was laying on the bed and it was huge around me with this angry face looking in my face every time I told it to go away. この時ちょうどアメリカにいる息子が見えたんですが、悪魔が私の息子に何かしようとしているのが見えました。あっちに行けって言うと、悪魔は怒って私の方にやってきたんですね。私はベッドに横になってたんですが、大きな怒った顔で私の上に覆いかぶさるようにしてきました。And it was really, really scary. 本当に怖かったです。And I said, help, Lord Metatron, help, Archangel Michael. で、私は大天使ミカエルよ、ロードメタトロンよ、助けてくださいと言いました。And when I said that, I heard, you got this, Tamara. そしたら、タマラ、あなたは自分で何とかできるっていう声が聞こえたんです。As soon as I heard that, my body shot up as a pillar of light. その声が聞こえた途端、私の体が光の柱となって、バーッと上に上昇していきました。伸びていきました。And I became this pillar of light, and I looked at the demon, and it was the size of a fly. 光の柱になって、もう一度悪魔を見ると、ハエほどの大きさになっています。And I went, 私はふっと吹きました。and it was gone. どっかに行ってしまいました。And my son described a situation where he was having issues, and then the next day he was fine, and it was the same timing. 後で息子に聞くと、ちょうどその時、息子にある問題が起きていて、全く同じ時間だったんですね。でも、次の日、状況が改善したと教えてくれました。Because I was in Europe at the time, but we had a conversation about 6 months later, and he told me something that was going on, and it coordinated exactly with the time of all of this happening. So it was really interesting. 当時私はトルコ、ヨーロッパにいて、半年後に息子とその話をしたときに、ちょうどですね、お互いの話を共有したときにタイミングがぴったり合ってました。So when we're in our pillar of light, we realize that stuff is minute. つまり自分自身が光の柱になると、そういったことは些細なことであることに気がつきます。